L'eau ne me connaît pas. À chaque fois que je la regarde, je vois de moins en moins. Et même si je sens que quelqu'un, quelque part, la ressent, mon reflet ne survivra pas. Seul moi peux voir le peu qui reste de moi. Mon téléphone a sonné ce matin. J'ai répondu, mais c'était juste moi. J'ai dit bonjour, et nous avons parlé en même temps. J'ai caché ma propre fête d'anniversaire. La nuit dernière, je me suis endormie dans un rêve. Un rêve où je rêvais que je m'endormais. J'entends l'écho de mon alarme hurler sur moi. Mais mon cœur ne voulait pas se réveiller à la réalité. Je suis donc restée dans le rêve, jouant avec l'impression du monde réel. Mais ceci n'est qu'un rêve. Une fois que j'étais sous la couverture, je pensais être au chaud, mais elle devint de plus en plus lourde, si bien qu'elle m'empêcha de me lever. Alors qu'elle devenait de plus en plus lourde, je succomba au confort d'être son prisonnier. La couverture était tellement lourde que je me suis retrouvée en dessous. Quelqu'un peut m'entendre ? Il y avait deux marionnettes, l'une nommée Amour et l'autre nommée Mort. Elles étaient tellement amoureuses qu'elles ne pouvaient pas être séparées. Amour espérait que cela serait pour toujours, qu'il n'y aurait jamais de fin. Mais Mort pensait, la permanence est le véritable signe de ma tendresse pour mon aimé. Amour rit.
Pour la vierge, comme pour la prostituée, la mort a le même goût. Pour le riche, comme pour le pauvre, la mort a le même goût. Pour ma mère, comme pour mon père, la mort a le même goût. Peu importe ce que je gagne ou ce que je perds, la mort a le même goût. Pour l'amoureux que j'aimerais et les enfants que nous aurons, la mort aura le même goût. Pour la jeunesse qui commence, comme pour la vieillesse sur le point de s'éteindre, la mort a le même goût. Non, nous ne pouvons pas échapper cette course interminable.